Ay la spas jich te jun winik. Te jun winik yak ta ajnel, yu'un yak ta leel yu'un te jmilawetike. Ja' yu'un te winike la sta jun ye'tal ch'en och ta ajnel tey a. K'alal och ta ajnel la sk'opon Dios, la skejan sba ta lum, la yalbe Dios: Dios, ak'a tal muk'ul ton, ak'a smak te sti' te ch'ene, jich ma ya staonik ta milel a, xchi jachel ta sk'oponel Dios te winike. Tikuna tal mero muk'ul ton, ak'a smak te sti'il te ch'ene, yu'un ma xyilonik a, ma staonik ta milel a, xchi te winike. La sk'oponbel Dios: Ma ba tal te muk'ul tone, ma'yuk chiknaj muk'ul ton ta smakel te sti'il te ch'en ta ma te snak'oj sbae. Pero ay tal tut alal am, araña, tut chujt'. Tal ta beel tey a, la sjijpan koel sba. Och sjal te am. La yal te winike: Ilawil che Kajwal, manix ka jak'bon a te jk'ope, xchi jajchel. La jk'ambat mero muk'ul ton, ma ba ya jk'ambe tut am, xchi te winike. Ma ya ya'iybot jk'op te Kajwaltike, xchi jajchel. La snak' sba xan y tal te jmilawetike, chebik talel. La yal te jtule: Ochokotik li' ta ch'enil, li' banti li' och ta ajnelix, xchi jajchel. La yal te yan winik ye, te jmilawe: Yu'un ma xana' k'inal, xchi. Ma ka wil te ay yamul te sti'il te ch'ene, ma ochem tey a, te ochemuke, jichuke ma yamul, konik, xchi jajchel ya yut te smolol ich, bajtik. Kol te winike, ma ba laj ta milel. Como te Diose ya sna' bin ut'il ya xkoltaywan stukel. Ma jichuk te bintik jnopojtik te jo'otike. Bayel bin jnopojtik, pero ma jichuk ya xk'ot ta pasel, ja' nax sna'oj Dios te bin ut'il ya skoltayotik stukel, pero te único bin jna'ojtik ja' te k'uxotik ta yo'tane. Te Kajwaltike ya spas te bin ya sk'an spase, ya spas chikan bit'il ya sk'an spas, ya spas chikan bin ora ya sk'an spasel, sok mach'a ya spasbe. Ja' sbiil a me ine soberanía de Dios. Ja' te Diose ja' ya spas mandar stukel. Mayuk mach'a xju' ya spas ta mandar stukel te Kajwaltike. Ta ma te Salmos 135, ta verso 6 ya yal tey a. Aquí primero te verso 5. Salmos 135, verso 5. Jna'oj te ja' amuk' te Jehová. Ma ba lek la jkil. Ya jcha' kilbat yan vuelta. Jna'oj te ja' amuk' te Jehová. Ya jkil xan yoxebal vuelta. Jna'oj te ja' amuk' te Jehová. K'otbat awo'tan. Te ja'in, hermanos, bayel vuelta ya jnop. Ma xk'ot awo'tan. Aunque ya kalbat, pero ma xk'ot awo'tan, ja' to teme la awilbe te yu'el te Kajwaltike, ya xk'ot awo'tan te muk' nimat tey a te Jehová te Dios ku'untike. Bayel vuelta ya kaltik. Muk' te Jehová, xchiotik, muk' te Diose. Y ta yorail ay problema. Ora ka mel awo'tan. Manix ba ana'oj a te muk' te Jehová. Ja' to yak ana' a teme la awilbe te yu'el te Kajwaltike. Ja' te salmista la yilix ta jamal, la sna'ix ta jamal te muk' te Jehová, ja' yu'un la yal: Jna'oj te ja' muk' te Jehová, porque yo sé ciertamente que Jehová es grande. Te Kajwaltik k'ax jich smuk'ul a te bin ut'il spisil te diosetike. K'ax muk' stukel te Diose, ja' skuentainej spisil te ek'etike. Millones y millones te ek'etik ta banti ch'ulchan, ta sjamalil te ch'ulchane. K'ax muk' stukel te Diose. Bayel ch'ul abatetik yu'un, miles y millones te ch'ul abatetik, te ángeles, te arcángeles, te querubines, te serafines. Yantik xan nivel te ángeletike, te ch'ul abatetike. Skuentainej te Diose. Sna'oj jayetul te ants winiketik ta balumilal. Y ya sna'bat aba te Kajwaltike, yilojat te Kajwaltike, como k'ax muk' stukel te Kajwaltike. Ya yal li' ta banti versículo 7. Ya sjach tal tokaletik k'alal ta sti'il te balumilal. Ya stikon tal te tsantsewaletik sok te ja'al, sok ya slok'es tal te ik' ta stsobojibal. Te Diose ja' ya syuk' te tokale. Ja' ya syuk' te te'etik ta skuenta ik'. Ya bal ana' bit'il ya x-a'tej te ik'e. Ta banti polo norte sok ta polo sur, bayel te hielo te ya bayel sik ta banti toyol moel ta banti polo norte, como te balumilale nolol te balumilale, ja' yu'un ta banti sba ja' te polo norte bayel sik te ya. Y ta polo sur bayel sik te euk a. Ja' yu'un te ik' te ya xtal ta banti norte ya sikubtes te balumilale. Ya xtal ik' ta banti polo sur, ya sikubtes te balumilale, jich te sik ya xbeen te ik'e, pero mach'a ya syuk', ja'nix ya syuk' stukel te Diose. Ja' ay ta sk'ab stukel. Ay awa'iy te versículo 6. Te Jehová ya spas spisil te bintik ya sk'an ya spas. Te Diose ja' ya spas te bin ya sk'an ya spas stukele. Ja'in, hermanos y amigos, ja' te total soberanía o ja' ya spas mandar te Diose, mayuk mach'a ya sujut yu'un, mayuk mach'a ya xju' ya suj te Kajwaltike, ja' ya spas mandar stukel. Ma jna' teme ya xk'ot awo'tane, pero ya kalbat ja' ini. Ay awa'iy ta lek sok spisil la pensar, ay awa'iy ini ya kalbat ini. Jama awo'tan, jama pensar. Yakat ta ya'iyel ja' mensaje ini. Dios la sk'an te kawa'iye. Wen yoranax la jam a radio, wen yoranax la awa'iy te mensajee, yu'un ya sk'an te Dios te kawa'iye, ja' la ya'ot permiso te kawa'iye, spisil te bin ya xk'ot ta pasele, ja' ya spas mandar stukel te Kajwaltike. Ya xk'ot yakat ta ya'iyel ja' mensaje ini. Repente yu'un ay bi kechal ya xk'ot ta atojol. Yak xchajpanbelat para que ya sta smuk'ul awo'tan a. O teme ay bi ay ta k'oel ta pasel ta atojol, ja' yu'un la awa'iy ja' mensaje ini, ya sk'an yak ana' te Diose ja' jun Dios te mero ay bayel yu'el, bayel sp'ijil, ma xta banaj te sp'ijile. Repente ma ba ya stikun tal te mero muk'ul ton. Pero ya stikun tal te tut am, tut chambajlam para que ya skoltayat a. Ay hermano, ya xk'ot awo'tanike. Jun vuelta boon ta banti visita. La yalbon te hermanoe, hermano, ma jk'an xk'oat a las 5 de la mañana, xk'oat ta crucero teme jmaliyat a. Yu'un me ya kak'tik culto ta wen sab, xchi te hermanoe. Bueno, como ma kiloj, boon. Las 5 en punto tek'elonix ta banti crucero. Te tek'elonal, jambel te jcarroe, ta sakubel tal te k'inale. La jkil tal jkojt chuch, jun ardilla. Te chuche mero ya xkojt talel ta banti te' k'alal ta banti ye'tal. Ya jka'bey jk'ab te ba chuche, ya sik'bon te jk'abe te chuche. Wen lek yo'tan te chuche, xchon, wokol yal Dios yu'un. Ta jts'in chan bajel, tal wan laj jun kojt te chuchetike, bayel tal te chuchetike. Kojik ta yan vuelta, ta yilonik. Ya jkil jba sok, ma ba jch'oj ta ton, como jna' te ja' Dios ya spas spisil, ya xk'ot awo'tan. Spisil ya spas te Diose. Ta ts'in chan a, bayel tal te chuchetike. Ay wan 50 o 100 o 100 ta kojt te chuchetike, pero mero bayel, hermano, xtitet te chuchetike. Ya xkojik ta lum, ya xcha'mojik bal, ya xkojik ta lum, ya xcha'mojik. Ya yilonik. Y yu'un ma te ban tek'elone, te ayat te cheb muk'ul chanetik te Nauyaca o te Ik'bolay. Te ma te ayat te banti tek'elone. Junax metro ma jiloj te chanetike, te cheb to te muk'ul chanetik te Nauyaca. Ja' ma te yak ya'belon jkil te chuchetik te ya ya'bon kil te ayat te peligroe. La jkil te chanetike y la jxiwtes bal, kojik bal chanetike, kojik bal ta kojik k'inal. Y bajt te chuchetik euke. Ay, hermano. Yan bit'il x-a'tej a me Kajwaltik, hermanos. La stikon ta chuchetik. Yu'un ya ya'bon kil banti ay te chane, yu'un ma sti'on a. Wokol yal Dios yu'un, hermanos y amigos. K'alal ya jna'tik te Dios te k'ax bayel yu'el, te ay sp'ijil te Diose, te ya spas mandar y ya stuun bin ya sk'an ya stuun, ya spas mandar chikan mach'a ya spas mandar, ya xju' ya syuk' te ik'etike, ya stij te yabinal te'etike, ya xju' ya ya'botik bendición o koltayel chikan bit'il ya sk'an stukel te Kajwaltik, hermanos y amigos. Ay awa'iy te Elías, k'alal ay ta jochol takin k'inal te bakmut o te jojmut, te cuervo, la yich'be ba swe'el te Elías. La yich'be ba te ti'bale sok pan. Te Diose ya stuun stukel te chikan bin ya sk'an, teme ja' chambajlam o chikan mach'a ya stuun para que ka taj te bendicione, porque jich stukel te Kajwaltike. Ja' yu'un te verso 6, ya yal te verso 6, Salmos 135:6. Te Jehová ya spas spisil te bintik ya sk'an. Ya spas. Ta ch'ulchan, ta balumilal, ta maretik sok spisil sk'ubulil. Te Diose ya spas te bin ya sk'an stukele. Todo lo que Jehová quiere, lo hace. Ja' yu'un hermanos, k'alal jch'uunejtik Kajwaltik, te ma ch'uunejix ja'at te Kajwaltike. Bin ma yak anop kuxinel ta skuenta yu'el Kajwaltik, ya kalbat awa'iy. Ma me xatub te aradioe, ay ma awa'iy ini. Ay awa'iy bin ya kalbat ini. Nopa kuxinel o kuxajel ta skuenta Kajwaltik. Aprende a vivir bajo el poder de Dios. K'alal kawuch' café, antes que kawuch' te cafée, ay bey ya yik' te cafée, buen bujts'an yik' te cafée, jalbeya wokol awal Kajwal. Antes que kawuch' jun sikil ja', sikil refresco, ay awa'iy te buen sik te ja'e ya xkoj ta banti anuk' ta awe. Jalbeya Kajwal wokol awal. Teme ay mach'a la skoltayat te ja'at Kajwal, ja' yakat ta a'tel li'i. Teme ay la awil te chambalam ta beele, ay Kajwal, ilawil a te sk'uxul awo'tane. K'alal xkol talel te chenek', te ixim, tejk'an aba tebuk, jalbeya wokolyal Dios yu'un. Ilawil te alaletik awu'une, yakik te ixta, wokolyal Dios, ay awu'un te alaletike. Ay mach'a ma'yuk snich'an, ay mach'a ma'yuk yal, te ja'ate ay awu'un te ja'ate. Wokolyal Dios. K'alal sta yora ya xway abak'etal. Wokolyal Dios, ya xbaat sok. K'alal mayuk awe'el, wokolyal Dios, yak awilbey yu'el te Kajwaltike. K'alal mayuk atak'in, k'alal mayuk mach'a ya skoltayat, k'alal mayuk awamigo, mero yak awilbey yu'el te Kajwaltike, atukel xanix ya xjilat sok te Kajwaltike. Ja' te tak'ine, ja' te jk'ulejaltike, ja' te jbiluktike, ja' te jkamigotaktike, ja' te jnajtike, ja' te jkarrotike, smukoj te Diose. Ma jtajtik ta ilel Dios como bayel bi ay ya smak. K'alal mayuk bin ay, mero kawil te Diose, kawilbe te yu'el te Kajwaltike, porque ja' Dios, ja' ya spas mandar stukel. Nopa kuxinel ta skuenta yu'el Dios. Jujun k'ajk'al ta sakub, primero xwijk'a sit, jalbeya Kajwal, wokol awal yu'un jun k'ajk'al kuxlejali. Ya bal ana', hermanos. Teme ay tiempo boon ta banti ay te mar, ta sti'il te mero muk'ul mar, ya jk'an jtek'an jbate a. Ma xk'exawon, jtek'elon ta sti'il mar. Aunque bayel gente ya jk'opon Dios. Wokol awal Kajwal. Ma xk'ot ta ko'tan te qué tanto bin yilel te amuk'ule. Y te mar k'ax muk' ya jkil. Ja' ma to yu'un ma xk'ot ta ko'tan te amuk'ul ja'ate, como k'ax tut. Pero na'a me, hermanos y amigos, te Dios ja' ya spas mandar. Dios ay yu'el, ay sp'ijil yiloj te banti ayat ta najinel, ya sna'bat aba, ya sna' bin necesidad ay awu'un, ya sna' te banti k'ux kawa'iye, y sna'oj te bin ora ya xlaj te aworaile. Ma xamel awo'tan. Nuestro Dios es soberano. Ja' ya spas mandar. Mayuk mach'a xu' ta komel yu'un. Te bin ya spase, yu'unix ya spas a. Wokolyal Dios yu'un. Yan to vuelta.